Edinilen bilgilere göre geçtiğimiz hafta Bolu'nun Çakmaklar Mahallesi yakınlarında devriye görevi yürüten polis ekipleri orman yangınlarına karşı alınan tedbirler kapsamında şüpheli gördükleri bir aracı durdurdu. Araçta yapılan aramada sürücü ÖF'nin çantasında 1 litrelik pet şişelere doldurulmuş toplam 4 litre benzin bulundu. Ormanlık alana yakın bir noktada benzin taşıdığı tespit edilen şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen ÖF, savcılıktaki ifadesinin ardından tehlikeli maddelerin izinsiz olarak bulundurması veya el değiştirmesi suçlamasıyla mahkemeye çıkarıldı. Nöbetçi mahkeme şüpheli hakkında ev hapsi kararı verdi.